evento. 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Siminchikpi programa regional. Chayaykamun Wasikiño estelar de siempre con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revistas en la Rimaninchi. Allin tuta wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachunqa qariki chaykaramuchkanchik Rimariyninchik nisqan programallanchikwan ka Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama chaynata redes sociales plataformas digitales nisqantakamapas kunan riki tarikullachkanchik 17 marzo killa kunan riki católicokunapaq imam este miércoles encuentro ninku aw católicokunapaq riki mientras wak religionkunapaq mana riki aw atiokunapaqpas. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kaqriki ña rimariyninchik wasillaykipi llaqtallaykipiña kay internetllam tumpata qiwikachachkan hinaspa mana dejallawachkanchikchu transmitinanchikta. Maypitaq riki rimakuykulla riki saludos para la familia Kayllawa por Paqcha Hawiñayo siempre con Radio Jariventos nispa riki raykamllawanchik qayninparaq chisipa riki saludarqanchik pero astawanqa riki na riki aw apagururqaña FM kunan riki temprano riki saludachkanchik riki aw yapachaykusunchik saluditos para la familia Kayllawa por Paqcha Hawiñayo siempre con Radio Jariventos. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna kayna saludukuna kaptinqa siempre me apachimullasqaykichik apachimulas saluditos también para Flora Espinosa y wakiqkunapaqpas riki kay programa uyariqkunapaq riki wawqichallay panichallay. Bien, kunan riki rimarisunchik kaykuna riki rimariy kachkan kay mana kasukuchkanchu porque internet mana funcionasqanrayku. Ahora sí, creo que sí. Kunan riki yachasqanchik hina riki miércoles encuentro chaypitaq riki siempre kay domingoman sabadomantachu kan viernes domingo ma procesionpaq sapa procesionpaq yachankuña sapa punchaw pikunam tukan riki chay alfombra nisqan ruray. Kunan punchaw riki Asociación de Familiares Víctimas del Masacre 15 de diciembre paykuna riki alfombrata ruwakuykullanku corta coroña kampas alfombrata riki ruwakuykullanku kay miércoles encuentropaq hinaspa ninku riki kaypi a ver justicia, verdad, reparación, no impunidad, memoria, víctima del 15 de diciembre niqta riki wawqillaykuna pallaykuna churaykullanku riki aw hinaspa riki kay hawanta riki procesionpas puririnqa wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina riki chunka wañukullarqa militarkunapa balawan wañuchisqan riki kay aeropuerto chaynataq riki kay cementerio punkunkunapi wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki kay law waqtakunapi riki aw chay Conchopata chay kachkan riki aw punta abuelokunapa saqisqan llaqtakuna anchay muyuriqkunapi riki wañuy kakullarqa wawqillaykuna panichallaykuna allinmi allinmi kayna riki siempre yuyachinakuna yuyachinakuna porque mana chayqa chay wiraquchakunaq gobiernoqa riki a veces imapas pasakunchu ya llapa ayllupas kusisqaña ya manañam paykunapas reclamanñachu nispa riki astawanña riki paykunaqa kusisqa gobiernanku riki aw paykuna mañakuchkanku justicia imam chay riki aw chay wanchiqkunaya pagachunku chay nina riki verdad chiqap rimaya kachun chiqapchasqa kachun kay pikunan wañuchirqa imaynanpi wañuchirqa pim mandakurqa memoria paykunapa yawarnin chaninnin mana qunqasqachu kanan wawqillaykuna mana qunqasqachu kanan. Lliw mana riki qunqananchikchu, wakinqa qunqarunchikña, ayllukunalla yuyachkan, a veces chaynaya riki qunqay sunqutaq kanchik riki, lucha por la impunidad, paykuna nichkan riki, amaya chay mana allin ruraqkuna pampachayqa kachunchu. Chaynata paykuna nichkanku rikaw, chaynata paykuna nichkanku kay encuentro nisqanpi riki historiaman hina kay punchaw sutinchanku tupanakunsi riki Jesucristo mamanwan nispa rikaw, bueno, son historias. Mana chaymantaqa mastaq rimasunchik, astawan kay alfombrakunamanta rimasunchik. Chayna wawqillaykuna, pallaykuna pasakuykuna. Mas rimari kay programallanchikpi, mas rimari. Saluditos también para, kaypi kachkan, saludos, aquí dice, para la familia Meneses Chumbes por Yaruca, Hatunpampa, Vinchos. Saluditos para, yapaykusunchik ya. Saluditos para la familia Meneses Chumbes por Yaruca, Hatunpampa. Chaytaq ninchik riki Vía Los Libertadores nispam rikaw. Vinchos, chaymantapas uyarimuchkanku kay programallanchikta wawqillaykuna, panichallaykuna. Bueno, llapaykichikpaq riki rimakuykuylla, manachus rimakuytuytapas atimunichu, apurawpi riki, aw. Llapallaykichikpaq rimakuykuylla, lliwchapaq riki kunan kay tutapi, Vinchos lawpi, Sucos lawpi, lawkunapipas wakiq preparakuchkankichik paqarinpaq. Aw, paqarin riki kachkan actividadkuna, kunanqa Sucospis pasarunña, Condoraypi. Paqarinqa hina chunyaqpi kanqa rikaw. Chayñataq riki chay yana yaku sutinqa rikaw. Ya, yana yakuchu mana este sutintapas punta sutintapas qunqarunchikña. Porque más riqsisqa como chunyaq, chunyaqwan mastaq riqsinchik, aw. Chayñataq riki Vinchos Casa Cancha, Casa Cancha Arizona, chaypis paqarin kanqa. Chaymanpas riki asuymunaykichik rikaw, asuymunaykichik kanqa tukuy rikchaq rikaw, chayñataq riki kaynapipas este San José de Ticlas paykunapas birregional nisqanta rurachkanku, Huancavelicakunatapas invitachkanku. Chaynataq Cachi lawpi kaqkunatas invitachkanku. Y chaynataq huk lawkunapipas kachkan riki actividadkuna, pero nichkankutaqmi tumpa chawa chawallachus kachkan turistakuna chaytaq chayamuchkanmi, pero tumpa chiriniqllam kachkan nispa ña tapukachaniña huk iskayta. Manam ancha rantipas kanchu nispa rimakullanku. Turistakunapas manam puntata hinachu chayamuchkan, arí, preciokunaqa wicharikurunsa. Hasta 200 soles kachkan pasaje nichkanku, astawan chay mancharikuspa hamuyta munachkankuñachu. Barato kaptin riki runa hamukunman rikunan subirachinku siminkupa kamanta chay empresariokunapas, chay empresarios transportistas rikaw. Chay siminku kamanta kachakuykunku riki aprovechayta munachkanku. Y chaywanñataq riki hamuqkunata manchachichkanku riki hamuy munaqkunata. Pasaje normal, más o menos cómodo, es 80 soles, wawqi, pasaje normal. Kanya menospaqpa riki económico nisqankuna, ejecutivo nisqankuna más 100, 120 chayna. Chaninkuna especialkunaña riki chayqa riki, aw. Pero común, común, so 70, 80 soles la, chaymanta a ver 200 man subin. Pero manam primera vez chu kay watan watanmi chay, yachasqaña chay. Chay transportistakunam turistanchikkunataqa qhariyan. Tinqa ida y vuelta chay 200 wan hamunantaña, aw, 400 wanña riki, aw, 200, 200, hamunanpaq 200, kutinanpaq 200, chullallapiraq. 400 wanqa iskay hamunantaña harkakurunku paykuna, chullalla hamunqa chay. Entonces, mana yachanchikchu wawqillaykuna pallaykuna, kay empresariokunapas riki ya acostumbradoña chay ruraypi riki, aw. Ima actividadpipas ama chaynaqa kananchikchu, más bien yachananchikmi turistakunata qayananchik tumpa menos. Ima manam bajasunchik nichkanchik, está bien subichaykunaman, pero ama exageradamente. Tumpata subichaykachun, claro, por actividades, par de solcitos, par de 10, 10 solcitos, 20 solcitos, imananman chayqa. Imachapipas. Par de solcitos. Pero kunanqa todo doble, triple. Ar 80 manta 200, 250 imaña chay turistakuna mancharikuspa. Mejor amaña risunñachu nin. Prácticamente aparun chay chakata. Machullay machu chaka chayninta carrokunapas puriq mana wichikuykun riki chukarus aparuptin. Chaypi riki chun suqtaraq mana chunkachu wakiqta tarirunkuña. Suqta kachkan chinkasqa. Chay chay lamar quchapichik challwachu mikurunpas olachu huklamanpas aparunpas. Suqtaraqsi chinkasqa kachkan porque chayninta carrokunapas pasachkarqa riki carrokuna pasachkan, buquepas ukunta pasachkan, chocaron, aparon, wichikuykun llapa carrontin, llapa runantin wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakurun riki wak Estados Unidos lawpi hayninpa pasaq punchaw. Chayta mana allin runakunapas kunanqa riki Semana Santa por paqcha hawiñayuq yapatawan saludasunchik ña saludarunchikña pero qillqakamuchkankuña masta munanku saludanata riki. Entonces está bien, saludasunchik ya. Saluditos para la familia Kayllawa por Paqcha Hawiñayuq, siempre con Radio Jariventos, buena programación nispa niwanchik. Chuknintawan ya saludachaykusunchik riki. Saluditos para la familia Meneses Chumbes por Yaruca Hatun Pampa Vinchos. Bien. Nichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna chay mana allin suwakunapas Semana Santachkankuma. Paykunapaqqa ima manchakuypas kanchu, pitapas maytapas maypipas chaypipas warmapas kachun, hatunpas kachun, carreterapas kachun. Maypipas atisqankupiña, manañam chay runakuna manchakunkuñachu puntataq chunniqkunallapim riki, suwachakuqku. Chunniqman apasparaq suwaqkupas, mana runawan riqsinachikunanpaq, mana policiakunawan riqsinachikunanpaq, no. Paykunapa chawpi chawpinpipas suwanku wawqillaykuna pallaykuna. Kay nichkanchik. Peaje Bayobar, Piura, Piurapi kayaq mana Limapichu. Piurapi peajepiq, peajepiq yachasqanchik hina policía kanmi wawqillaykuna pallaykuna. Huk patrullam siempre peajepiq kan. Incluso wakiq peajekunaqa policía privadoyuqraqmi. Kay peaje Socos anki mana funcionanchu, siempre kachkan patrulla, chay 12 pasakuspallañam saqirunqa. A veces 12 pasakun, cenaq pasakun, pero siempre rikupayani sapa kutimuypi riypi illaspa. Policía chaypi mana kuyunchu, parapipas, chiripipas, tutapas, punchawpas siempre kachkan. No, a veces llam chay operativota ruwaq tukun. Kay Bayobarpipas chayna kan niku wawqillaykuna pallaykuna policía. Y chay policiatapas manchakunku. Y maypin chay suwa peajepiraq wawqillaykuna pallaykuna, chay peajepiq kan cámaras de seguridad. Camarayuq chay peajekunaqa. Chay peaje Socos mana funcionaspapas camarayuqmi kachkan. Hinallam camarankuna funcionan, hinallam chay ukunpipas runa kachkan, mana cobrayllanmi. Pero peaje Bayobarpiqa kachkanyá cobraqnin. Camarapas kachkanyá. Chaytapas kasunkuchu kay suwakunaqa. Chayasqakus chayman hayka 15 mana allin chay suwa runakuna. Mallay mama chunkanpiña kunanqa llapa suwapas achka achka huk combi completo. Paykuna chay cablekunatapas kuchuparunku chay peajepi kaqpata, chaynapi mana chay camarawan grabarachikunankupaq. Hinaspañataqsi riki chay carroyuqta asaltanku balata hawachispa. Tinsi chay carropi riki rinman kasqa achka qullqi, bueno, kayta qatirqakuñachik, riqsirqakuña riki. Chay carroyuqpatas quitarunku iskay laptop nisqanta, kay taxa chay computadora portátil ninchik chayta quitarunku iskay laptopta. Más de 190 mil soles qullqipi, imantaqma tanto tanto qullqitaq apakachallarqa riki. Jirunchampiñam apanaq, manam wayqapiq apanachu. Maytapas Limata riyta munankichik, qirunpi, aunque sea. Es claro, cobrasunkichik ya banco riki, huk iskay centavochanta riki. Pero imanankima más seguro, pues wawqillaykuna pallaykuna. Icha asaltachikuytachu munanki, wañurachisunaykitatchu munanki. Qullqi achkanpi apayqa sasam. Negociantekuna, haykañataq negociantekuna kay Vía Los Libertadores, wak Tuqturinapi, Kanqalluma rinakunapipas asaltachikunku chay qullqi apakachasqankupi. Banco kan, hinaptinqa ya qiruchata ruwachaykuychik. Qiruta ruwaykuptikichikqa anki qatimuspaykichikpas ima qullqitam quitasunkichik. Chay qullqiqa seguro kanqa, chayarunkichik destinoykichikta, chaypi chay qullqitaqa hurquchaykunkichik. Imam ruranaykichikpaq. Recomendación wawqillaykuna pay ñuqa partimanta. Ñuqallaypas manchakunim achka achka qullqi apakachaytaqa. Ah, mejor qiruchanta o mejor hina chay cuentapi rikaw ya. Maymi chayasqapiña riki hurquchaykuspa rikaw, chaynañam allinqa wawqillaykuna pallaykuna. A ver, suwarachikun más de 190, casi 200 mil soles. 200 mil soles negociante kaspa ima kaspapas aki fácil conseguiruyllachu wawqillaykuna pallaykuna ima qullqi chay karqapas rikaw. Chay pasakurun riki kay kilómetro 945 carretera Panamericana Norte tramo Piura Chiclayo. Oh. Chay peajepi llamkaqkunatas tapunku riki policía. Oh. Paykunapas yachankuchu. Yachankuchu. Ari asalton karun. Chayta yachanku. Pikunata, pikunaya kanpas. Achka runama karan. Paykunas manchakuymanta pakakuraku. Hasta caseta de peajepas chay suwanankupaq servikunña wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chay Dinincri Piura chay rispan riki taqwichakuchkan, investigachkan. Ojalá chay qullqita riki tarirullaspa kutiykachipunmanku dueñonman riki. ¿Qué tal wawqi? Hasta peajekunapas mana kunanqa suwakunapa asaltananña, ma chaypi facilta chika asaltaykunku, wichqaykunku peajeqa riki wichqanachayuqmi riki. Kay sucusnin puriqllara qhawariychik kachkan wichqanachaqmi chay wichqaykunku mana riki pasanchu munay mana munay sayan chay sayanankama asaltakurunku. Ay wawqillaykuna pallaykuna chaynama pasakuchkan. Chaynama pasakullachkan. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna kay programanchikpi. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna, bueno, kay asaltokunamanta lluqsichaykuspa, pero accidentekunaya sasachakuykunaya kaykunapas. Bus interprovincial Limaman riq wichikuykullan wawqillaykuna pallaykuna waqtata. Antes mana qaqatachu waqtallata. 40 runayuq. Chaysi riki ancha kirisqa tarikullanku 15 wakiqkunaqa mana ancha kirisqachu mancharisqalla rikaw. 40manta 15yuqlla, menos de la mitad. Chay carros illamusqa Cusco lawmanta. Hinaspan riki kay Pukyu, Coracora chaychu chayninta riki rirqa Limaman. Chaysi kay kilómetro 30 carretera interoceánica tramo Nazca, Pukyu, Lucanas, provincia Lucanas chaypi tarikuchika chay. Anchaypi kay carro ripurun riki waqtata. Chunchillampas wak nishutamiki churarullasqa rikaw. Chay pasarukun qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna, más o menos 4 horas chisinkuyta. 4 horasqa riki inticharaqmi rika wawqillaykuna pallaykuna. 4 de la tarde. Chay empresa qaqa ripuruqsi, waqta ripuruq nisun, mana qaqataqa waqtallata ripuruq antes. Qaqata ripuspa lliwchu wañukunmanku ara. Empresa Palomino wawqillaykuna pallaykuna. Desde Qusqumanta Limaman illasqa 40 runayuq. 15 chankariyta riki waqtata ripurullan wawqillaykuna pallaykuna. Tin como chuñunpa chayarun ukuman chofer riki chaypiq masta peligrarun. Chaysi choferta ñaka ñakayta hurqunku. ñawpaqninmanta fierrokuna a veces kachkan riki chay fierrokunas lliw riki siqurullasqa chofertapas. Chayman compañía bomberos como intillawanraq chay carrokunapas rikunku chay chofertapas aparullanku. Astawanqa sasa sasatas choferta hurqurullanku riki, aunque pasajerokuna bajananqa qipachapiñami kaw. Paykuna lluqsikurusqaku. Kunan riki taqwichakuchkanku imaynanpi chay pasaron. Choferchu puñuspan de frentetaña pasakuykurqa, posiblemente ka. O falla mecánicochu imaya kanpas. Punchawraq mana tutachu, tuta eso riki niswanchik puñururqachiki, manachiki rikukurqachu nispapas niswanchik una punchaw intillawanraq. Ichachun huk carro qispiykamuspapas pantarachirqa, mana carroman chocarunanpaq riki derecharurqa, chaypas kanmantaq. Bueno, policiakuna investigachkanku. Oficina de Criminalística ninku chaymanta riki aw. Mas rimari. Oxapampa wakmanta kay willakuy chayamun wawqillaykuna pallaykuna. Kay distrito Puerto Bermúdez, chayna kay llaqtap sutin rika Puerto Bermúdez, provincia Oxapampa, chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna ayllu perderullan llapa imachankunatapas wasin ruparusqanrayku, chaysi yaqallaraq vecinopa wasinkunamanpas hayparun. Incendio forestal nisqanpas pajarerunma pajareruspaqa riki lliw sachakunataqa ruparunmanpas karqa riki aw. Iskay ayllukunapa llapa imachanpas ruparun wawqillaykuna pallaykuna kay distrito Puerto Bermúdez nisqanpa provincia Oxapampapi. Paykuna campesino chakra ruruchiq amachallasqaku riki apurawman mas mirananpaq, como yunkapi yachasqanchik hina riki tablachamanta wasikunaqa chaypi riki ami amita riki rupakullarqa llapa imachantinkuna. Ya, mana riki kitakuytapas atirqakuñachu, astawan chaki tablachaman ruparuspaqa riki pigakurqa riki ami amita. Imaynanpis chay pasakurun? Yakupas pisillataq, tarisqanku yakuwan amachanku, kitaytaq kitakullanku, pero chay iskay wasita ruparun wawqillaykuna pallaykuna, chaysi riki chay iskay wasiyuq hawanpi pachachayuqlla qiparullanku. Porque quitaron riki wawqillaykuna pallaykuna chay nina riki llapa imachantapas ruparuspan. Siempre kan incendios forestales o incendios domésticos nisqankuna riki, pero siempre wawqillaykuna pallaykuna hawan hawanlla kananchik, ama dejakunanchikchu riki kaynakuna pasakunanta riki. A veces ñuqanchik huchayuq riki, pipam huchan kaypi chay nina ruparunanpaq qunqarusqankurayku kikinkupamiki. Pero mana chaywanchu riki ya. Kikinkuchik huchayuq imaynapas kachun niswan mana. Chaypa autoridadkuna seguramente defensa civil o alcalde paykuna asuykuspanku riki yanapallanqaku. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchikpi achka rimanapaq kakuchkan. Llapanta luego tukurullasunchik manachu kanpas. Chayñataq riki chaynallataq chay suwakunamanñataq kutirisunchik San Miguel Limapi, mana kay San Miguel Tambo Lamar chaypichu, mana, mana. O provincia San Miguel nichkanchik, mana chaypichu, Limapi. Distrito San Miguel, Lima llaqtapi. Balawan wañuchinakunku restaurantepi wawqillaykuna pallaykuna. Restaurante El Tronco del sitio San Miguel chaypi chaqaya balawan churanakunku restaurante ukupi. Chaypi riki iskay runakuna kirisqa tarikullanku, wakinñatachiki ya bala tuqyaykuptinqa riki allpapiña puytikuspanku chaypi uyarayarqaku rikaw. balacera wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynam kachkan kay sasachakuy riki huklawkunapiqa. Balakunapas tuqyakuchkan ami amiyta. Chay sutin riki delincuencia wawqillaykuna pallaykuna. Policía Nacional Perú riki asuykullan hinaspa investigan yaykamaqa maypiñachik chay bala kachariqkunaqa riki chayraq taqwichakuchkanku. Hinamiki chayqa. Policiaqa riki media hora, una hora, 2 horas chay qhipatañam chayanku riki. Chaykamaqa chay ruraqninkunaqa maypiñaya. Ari kay asalto, asaltochu sino balacera mana, ni asaltopas simplemente balacera, bala tuqyachikunku riki. Wañuchiy 18 chay tuqyachiraku imaynanpi. Chay investigacionpi kachkan. Kunan punchaw chay pasakurun más o menos a ver la una chay chayta horanta exactamente mana churaykamunkuchu, más o menos tardeykuqta nin chay chaynampallata willakuy riki. Chay videopas kachkan, chaypipas riki qhawarinku hinaspa rinku ninku rikaw runas riki yaykurusqa puluchan kasqa tumpa tutayaq, pantalonchañataq azulniq chay restaurantepi yaykurun. Chay restaurantepi riki tarikullachkasqaku achka runakuna riki mikuspanku. Hinaspansi riki chay wiraqucha yaykuq de frente pasan mesaman. Pero chay mesaqa mana vaciochu karqa, astawanqa runayuq karqa. Tin riki chay runata seguramente maskarqa rikaw. ¿Ah? Hinaspañataqsi chayarun, hinaspañataqsi balanta qhawachispan baleayta qallaykullasqa wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaypi wawqillaykuna pallaykuna wañukullanman karqa, wañukullanmanchu karqa, sino tarikullanman karqa nimancha. Ah, pero tariku chaypi tarikurqa y wañukullarqataq rikaw, chay iskaynin kasqa rikaw. Policía Nacional Perú. Paysi riki samasqa kunan punchaw. Pay chaytam riki paykuna samasqantaqa sutinchanku día franco nispa rikaw, día de franco, día franco. No, samaspa riki chay restauranteman rirqa mikuq, chaykamañataq chay wiraqucha riki pasaykuspa riki balata kachaykullanman karqa, iskayñataq kirisqa kachkan. Chaysi ninku huktaqa watucharullankum nispa, ojalá riki chay wañuchiq kanman rikaw o cómplice nisqanpa rikaw. Chayta nichkanku kayqa caso de sicariato. Chupipas, bueno. Chayraqchik chay policía riki taqwichakunqa rikaw. Chayna wawqillaykuna pallaykuna hasta restaurantekunapas balakuna tuqyakachan, chaynaqa qawan qawanlla kananchik. Bala tuqyanqa hinatinqa ahí mismo pampaman sirinanchik. A veces chismoseaspa pitaq chay imataq chay nisqa qawanaykamuq balapas hapirusunkiman. Vidanchikmi valenqa wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari kay programa ninchikpi. Chayqa rimarisunchik as kay política nisqanmanta tayta Aníbal Torres. ¿Ah? Comisión o subcomisión, bueno, comisión, subcomisión de acusaciones constitucionales, riki kay Congreso ukupi tarikullan. Paykunas riki aprobaykullanku chunka wata tayta Aníbal Torres amaña Estadopi llamkapakunanpaq. Estadopi ama llamkapakunan chayta nichkanchik ministro casi yachasqanchik Aníbal Torres karqa primer ministro, ni como primer ministro o ministro, ni funcionario, ni incluso payriki profesor universitario rikaw, incluso chay profesor universitario kayninmantapas wischuchikusqa kanqa riki kay subcomisión acusaciones constitucionales aprobaykuptinqa. Ari kay Congreso chay inhabilitación nisqanta rurachkan riki llapa enemigos políticos nisqanta. Fujimorismopa enemigonkunatayá principalmente. Imaynanpi kay hamuq eleccionpi, porque kunan chaypiñami paykuna pinsachkanku, manami ñuqallanchikmi manani eleccionpi pinsachkanchikpachu, politicokunaqa ñamiki eleccionpi pinsachkanku, organizakuchkankuña. Kay hamuq eleccionpi ama pay como candidato rinanpaq, porque pay ñaqayninpakuna willasqay uqaynuwataraq chay willarqaykichik. Kay tayta Aníbal Torres huk partido politicota rikurichichkan. Chay Betsy Chavezñataq riki compañaqnin kanan karqa, yanapaqnin kanan karqa. Betsy Chaveztapas uchku wasiman aparunku riki a propósito riki mana prueba porque paypas tiyakuchkanqa riki chay prisión preventiva nisqallanwan, manam riki chiqaptapuni huchanmantachu. Mayna allinta kama huchanmanta tiyachiptinku. ¿Ah? Imaynanpitaq tiyachichkanku? Simplemente que es enemigo político del fujimorismo, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Enemigo político del fujimorismo. Kay congresoqa chayqa tayta Martín Vizcarra, claro, pues, paytapas inhabilitaronku. Chaymi que hasta kay congresista kananpaqpas akllasqa karqa, como inhabilitasqa kachkan, tiene que mana chay cargo apananta munankuchu, mana chayqa chaypi chiki, aunque sea mana pipa kasunanpaq rimachallachkanman riki karqa llaqtapa favorninpa, yanqallapas llaqtapa favorninpi rimakachan, aunque yachanchik tayta Vizcarraqa manataqmi santoy santoy runataqchu riki, ñami karqaña presidente, paytapas qaryarurqaku ri congreso riki, pero huchankuna kay karqayá riki. Chayñataq riki wakiqkunatapas chay inhabilitación nisqanta ruwayta munachkan.